Pizing ni, November 11. Tuni a ding Lai Siangtho, Luka a lian 22, a neu 63 pan 65, a lian 23, a neu 32 pan 38. Na galte uh na it unla, no hong bawlsiate ading thu na ngetsak un. Matthai a lian 5, a neu 44. Galte itna. Leitung galpi nihna lai-in tui galkap siavuan Lynn Weston le a galkappihte tuipi piau panin gal kuankhia uh hi. Kidona ah mi tampi liam uh hi. Ahih theih zahin miliamte donin liammate zatui nuhsakin galmai panin lakhia hi. Munkhatah ama pawlte in a gilpi a liam a galte khat tuak hi. Tua liamma namte pen tui kipia thei lo hi. Miliampa a nuntak nadingin Weston in plasma thawlpi khai-in don hi. Tua plasma zatui ei a dingin kem zaw ve lawm, ci-in a galkappih khatin otsan hi. A za lo bangin a cina kep pen mah galte it ding cih Jesu lungsim tawh kem hi. Jesu in tua kammal a gen bek si loin nuntakna tawh lak hi. Hehna tawh a so mipite in manin siampi lian pen kiang a paipih lai-in Jesu a cingte in simmawh bawlin a sat uh hi. Tua bang simmawhna lam tungtawnah thuakin a kithahna mun dong thuakto suak hi. Jesu in a thuakte ta bek hi lo hi. Rom galkapte in singlamteh ah a khai uh ciangin amaute mawhmai nading thu ngetsak lai hi. A kihtakhuai hong that thei gal taktak tuak kha lo ding hi hang. Ahi zongin mi kim in gitlohna le simmawhna kituak kha ciat hi. Mihing ngeina tawh i dawntuah zia pen hehna ahi hi. Jesu in a hoihzaw a sangzaw in hong bawlsiate thu na ngetsak un, hong ci hi. Jesu hih bangin galte tung nangawnah itna lakin nisim nungta ni. Nang hong mudah hong telsiam lote na koici mu hiam? Pasian in bang hong cisak nuam hiam? Van Pasian aw, nang it bangin midangte a it dingin hong huh in. Amen.